Сайре дика хийла шун, мехкахой, кердача хоамий выпуск я эфире. Тахан шун теркамга: Мехкацара къамаьл. Бахархой латкъамашка ладувгӀаш а, цар хаттарашта дош хьежаш яхар мехкдас эфире ше яккха ха. Транспорта йола налог хьагулъяра болх ГӀалгӀай мехка мишта дӀабода дийцар Хьалго. Ерригача Россе дӀахьош йолча электроэнерген кхомбара йолча фестивала юкъе яр вай регион. Наьсаре дӀайихьар цу хьакъехьа йола мероприяти. Бахархой латкъамашка, цар дехарашка ладувгӀаш дӀайихьар региона кулгалхочо «Мехкацара къамаьл» оала аргӀанара программа. 3 сахьат гарга йолча хана чухь Евкурнаькъан Юнус-Бекага хинна хаттараш тайп-тайпара чулоацам болаш дар. Шоай хьашташ кхоачашдарах баркал оалаш бар бувзаме баьннарашта юкъе. Из программа мишта дӀайихьар кердадоаккх вайна Дебарнаькъан Хади. Юхадухьалара трансляци йодача хана хилар бахархой дукхагӀа дола хаттараш. Тайп-тайпарча темах 40 сов гӀулакх хьоахадар эфире. Масса санна ирагӀа латтачарех да социальни сфераца дувзаденна хаттараш. ТӀехьарча шерашка регионе хинна толамаш а, хувцамаш а дийцар программе. ГӀалгӀайчен 25 шу дузаш, цхьатарра пхи объект хьайийллар вай республике. Цу гӀишлон балхах ший тӀахьожам лоаттабар Россе президента Путин Владимира. Цу юкъе я перинатальни центр, Наьсаре кертера керда ишкол, Пхьилекъонгий-Юртара онкологически диспансер, Евлой Берда цӀерагӀа йола спорт фусам. В 15-м году, когда Владимир Владимирович был в республике на совещании, вот эти объекты, пять объектов, по моей просьбе были включены именно в протокол, для того, чтобы федеральный центр и министерство федеральное более оперативно обратили на это внимание. И сегодня все они для нашей республики являются таким стратегическим потенциалом. Ну, по перинатальному центру было много споров, обоснованных споров было, в том числе, а зачем нам, республике, это нужно, что мы можем все эти процедуры проходить в соседних регионах, где более развитое здравоохранение, где более опытное количество, большее количество врачей, ну и так далее. Ну, мы со своей стороны обосновали это тем, что если мы будем постоянно ездить в регионы, когда тогда наши врачи будут развиваться, когда мы будем развиваться, и почему нас тормозят в развитии, да? Нас услышали, к счастью. И сегодня перинатальный центр у нас есть, только остаётся главная задача для персонала — максимально оправдать те колоссальные вложения федерального центра вот именно в этот перинатальный центр. Хьалха вай республике долча берий таьрахь лакха хинна дале, хӀанз перинатальни центр хьайийлларца дукха лохагӀа да из. Добрый день, уважаемый Юнус-Бек Мухарбиевич. Я Касумова Ильхам, жительница Чеченской Республики. Так как находилась в гостях у родителей в Малгобеке, экстренно попала я в перинатальный центр, о чём весьма не пожалела, конечно. Были мы шестимесячные, с экстремально низкой массой тела, 770 грамм. Далеко недоношенные, глубоко недоношенные даже. И вот благодаря этому центру, благодаря высокотехнологическому оборудованию, да и всему, что было здесь создано ради совместного проживания ребёнка со своей мамой, и высококвалифицированным врачам, которые вы собрали всех воедино. Отдельное спасибо им, конечно. Результат вы сами её теперь видите. Почти уже 2 килограмма. Огромнейшее вам спасибо. Иштта цхьаькха цхьа лоархӀаме хаттар далар эфире. Зуламхой тоабан юкъе хиннача наьха дезала адаптаци ярах йола программа дегӀайоалаярца дувзаденна дар къамаьл. Евкурнаькъан Юнус-Бека аьлар, балха декхараш кхоачашдеш байнача бокъо лораярах йолча органа болхлой, зуламхой тоабан юкъе хиннача наьха дезал къонача армейций орденгашца юкъе бахийта аьнна. Мы должны с этими детьми, конечно, работу тоже проводить. Не в плане агитируя, что вот твой папа был плохой, там, нехороший, он был бандит. А в плане того, вообще не затрагивать тему отца. А в плане давая понять, что он такой же член общества, гражданин общества, ребёнок наш, имеет право и на детский сад, и на школу, и на все вот эти, с учётом этого. Если мы создаём какие-то площадки, Юная армия это будет там, или же другие там какие-то детские площадки, конечно, дети должны все там быть. И их не надо делить на своих или на чужих. ДӀахо дерригача дунен Ӏаткъаш латта хаттар хьоахадар. Таханарча дийнахьа эггара чоалханех долча хаттарех да маьннаме латташ дола хьал. Хоамашка, социальни сетешка хьалхарча мугӀарах да бусалба наха тӀалатта Ӏазап гойта сурташ. Цу хьакъехьа хьалха шийна хетар аьннад Россе президента Путин Владимира. ХӀаьта Евкурнаькъан Юнус-Бека иштта деш хилар из хӀама. Я бы просил людей правильно понимать ситуацию. Почему? Потому что это сегодня это вышло там, в течение там, буквально там, 2 месяца в интернет, во всех там. И это тоже специальные заготовки, которые нужны кому-то, чтобы расшатать ситуацию, в том числе в нашей стране. А активная фаза событий в Мьянме, и именно в том районе, где живут мусульмане, она началась не сегодня, не вчера, она началась в 16-м году. И первые жертвы пошли тогда. И, ну, почему-то с 16-го года об этом никто не говорил. И нигде в соцсети это не проходило. Это второе. Третье. Многие фотографии, в том числе, которые сегодня выкладываются в интернете, это похороны людей, которые погибли в землетрясениях, в том числе в Китае. Это уже доказанные факты. Это фейки, которые вставляют и показывают, что якобы это издевательство властей там, Мьянмы над мирными мусульманами, что тоже там есть место быть. Там, если в 16-м году там уже было сожжено там более 400 домов даже, да, вот там, где кварталы мусульманские были, то это тоже было там, это факты были. Но сегодня это специально закидывается для того, чтобы в том числе и добиться сегодняшнего состояния среди мусульман, в том числе России. Ещё раз повторяю, мы в стороне не остаёмся в плане, если такая возможность будет, оказания гуманитарной помощи этим людям. Если это будет, а Министерство иностранных дел Российской Федерации никогда это не запрещает. И когда мы направляли гуманитарную помощь жителям Сирии, один, и второй, и третий раз, нам ни разу не сказали: «Не надо этого делать». И федеральная власть не сказала: «Не надо этого делать». Наоборот, поддержали, сказали спасибо. В том числе и по линии Министерства обороны, по линии Министерства иностранных дел. И если здесь такая возможность будет, поверьте, мы объявим всем, и мы сделаем обязательно. Сегодня же я прошу всех жителей, кто искренне сочувствует этому, а мы все сочувствуем, давайте молиться, давайте призывать. Я в том числе не могу приказывать, но рекомендовал в том числе в эту пятницу имамам: пожалуйста, сделайте дуа за всех, там, кто пострадал в мечетях. Это как раз та площадка, где верующие в том числе могут это выразить, своё сочувствие, своё отношение к этому делу. Масса санна программа чаккхе еш, дуккхача хана денз гӀалгӀай къамо лийха сатем, аьттонаш лораде аьнна, бахархой тӀахьийхар Евкурнаькъан Юнус-Бека. Къаьстта терко е аьлар цо дешараи кагирхошта кхетам балараи. Если брать там и дороги, и тротуары, и школы, и садики, и дома, и очень много проблем мы сняли. Очень много проблем сняли. Я помню, раньше их было, ну, куча этих вопросов каждый день. Сегодня эти проблемы там, Дала хоастам, уходят в небытие. Поэтому мы здесь озвучили ряд тех проблемных вещей, которые там, ну, по усмотрению уже непосредственно, в том числе организаторов этого направления. Для тех, кто сегодня, завтра скажет там или напишет, что это специально подготовленная передача, повторяю, да, специально подготовлена. Почему? Потому что в течение недели принимаются вопросы, обрабатываются. И здесь тоже надо сказать, что многие вопросы, которые здесь уже в течение недели, они даже до суда не дошли. Почему? Потому что они были решены быстро и оперативно. Так же, как сейчас случай был, который там, ну, насчёт школьного, насчёт автобуса я сейчас проверю, конечно. Я не знаю, как он космически быстро это решил. А вот насчёт восстановления ущерба, ну, это быстро. Вот так решались вопросы. Поэтому всем, кто поблагодарил нас за работу, и меня, и команду нашу всю, а мы все ваши, не чужие, баркал да раьза хилва шоана. И мне тоже приятно, когда работу замечают, когда мне говорят спасибо, если мы заслужили это. Мехкацара къамаьл чакхдоалаш, юха а кердадаьккхар региона кулгалхочо: эфире хьоаха ца деш мел диса хаттараш теркал ца деш дусаргдац аьнна. ХӀара гӀулакх боараме чакхдоаккхаргдолаш лаьрхӀа тоаба оттаергья. Дебирнаькъан Хьади, Тумнаькъан Светлана, «Керда хоамаш». Паччахьалкхен Думан депутаташца Старшинов Михаилацеи ГӀазгирнаькъан Юшаицеи КӀури-Юртара Ӏам тоабара белхаш дӀа мишта доал хьожаш хилар мехкда Евкурнаькъан Юнус-Бек. Экологехи Ӏалама ресурсехи йолча комитета керте латтача Бабхой Мухьмада белгал ма даккхара, из болх федеральни программах дӀахьош ба. ХӀаьта гӀишлохой къахьегама терко еш хиннача региона кулгалхочо юха а кердадаьккхар Ӏам тоабара белхаш яллача хана йисте даха дезалга. Цул совгӀа проектага хьежжа шийгара массехк хӀама тӀатехар цо. Ӏаман гонахьара кийчъяь моттиг ма хулла дукха хиларцеи бахархой салаӀара аьттонаш совдахарцеи бийза бар цунна. Мы откосы делаем законно, георешётками. Это будет по качеству, на качество воды влиять. А так, значит, дорога кругом идёт вокруг. И, значит, она у нас укатанная. Мы вот сейчас за вот эти деньги, за первый этап, что мы делаем? Какая-то картинка есть, что мы делаем? Вот она есть, вот. Вот это вот там, да? Вот это в первом этапе это будет, да, кругом идёт дорога, беговые дорожки. Потом её надо отдать инвестору. И пусть там вон три-четыре инвестора, я бы так сказал. Прям по кускам, до 2 миллионов. Бюджет будет пополняться. И они будут. Ну да, здесь, если это всё сделать, то инвесторы сюда потянутся. Да. Уже есть, просто благоустройство, вот это. Тоже там, ну, уже можно там документы готовить на конкурс, где кафешки поставить, где фитнес-клуб поставить, там, где вот эти катамараны, лодки поставить. Кто на чём, лодки, ну, кто будет на чём зарабатывать? По зелени, я мало зелени вижу. Сколько вот здесь зелени посадите? Многолетние травы. Здесь, ну, многолетние травы, само собой. Совсем многолетняя трава по береговой полосе. 30 метров. И вот для предотвращения диффузного стока по этой стороне вот будут высажены саженцы кустарники, скумпи. ДӀахо теркайеш хилар уж Кора-Юрта йоккха йолча юртбоахама объекташта. Уж я вай мехка санна доазол арахьа дика цӀихеза йола «Сад-Гигант» цӀи йола предприяти, иштта цу метте сомаш лоаттабара духьа хьаеш латта тепличный комплекси. Белгалдоаккх, из болх инвесторо Албаканаькъан Хьажбикара дӀахьош болга. Цох дӀадаха рузкъа из маца меттаоттаргда довзийтар цо цу метте нийсбеннача хьаьшашта. Транспорта луш йола налогага гӀолла республикански моттигера бюджете собаьнна пайда бийцар тахан Халкъа Гуллама бюджетах а налогах а йолча комитета викалаша. Цу метте дакъа лоацаш бар финансах а налогах а йолча органий, муниципалитетий викалаш, иштта судебни приставаш а. Кхетаче доакъашхоша къаьга белгалдаьхар, духхьал республика бюджет хинна ца Ӏеш, муниципалитеташка пайда совбоалаш транспорта йола налог хьагулъяра болх алсамбаккхара наькъаш. Ховш ма хиллара, бокъо нах цу налога 20 процент муниципалитета бюджете Ӏочуюта. Цунна гӀолла совдоал цар финансови аьттонаш. Хьагулъергйолаш, наха дӀаоалаш, из хьаелла езалга, из хьа ца елча ергйоацалга, судебни приставаш цу хьакъехьа болх чӀоагӀа бергболаш, таза чӀоагӀа дергдолаш, ГИБДД-ца болх чӀоагӀа совместно взаимодействие ергйолаш, иштта болх моттиге цхьа комплексни мераш принять дергдолаш цу гӀулакха цхьа соцам баьб оаха цига. 2018-гӀча шерара бюджета дола низам тахка дӀаболабеннаб Халкъа Гуллама депутаташа. Цун тӀехьа доагӀа 90-гӀи 20-гӀи шераш. ХӀанз цхьа бутт кхы а баьлча тӀаэца лаьрхӀ цар пайда баргӀа йола база совъяккхара бола масех соцам. ХӀаьта кхетачен шоллагӀа дола дакъа налога дола низам тохкаш дӀадихьар цар. На сегодняшний день латташ да свыше 300 миллионов декхар да вай. Наха из оплата ца еш, ну, дукха нах ба именно ца ховш шоай задолженность йоландаь, но прописка, шоай адрес проживания, адрес прописки соответствие йоацандаь, дукха нах ба вай тоже. Хотелось бы, чтобы, да, регистрировались, да, личный кабинет, яхаш, сервисные услуги налоговой службы на сайте. Из личный кабинет регистрация ма йинге, наха уже постоянно шоай йолча декхар хьажа йиш йолаш ба уж. Тайп-тайпарча регионашкара къона армейцаш вӀашагӀтоха лаьрхӀа ГӀалгӀай мехка. ХӀаьта цу хьакъехьа дӀахьош йола Ӏомадалараш, практически мероприяти еррига российски тӀема-патриотически болама кертерча табо шийна хьатӀаэца лаьрхӀа. Министерствашка, ведомствашка къона армейций орденгаш вӀашагӀтохаргйолаш, масса йолча ишколашка царна лаьрхӀа фусамаш а, иштта формаш хургйолаш къахьегаш ба цу гӀулакха керте латтараш. ХӀаьта цу хьакъехьа йола хьалхара проект региональни цхьан ишкола кӀийлен спонсор рузкъа дӀаяхийта лаьрхӀа. Укх шера дукха хувцамаш доаладаьд лорий дешара йолча Россе лакхерча дешара заведенешкара программа юкъе. 2015-гӀча шера унахцӀено лораяра долча федеральни закона юкъе доаладаьча хувцамех интернатура дӀайоаккхаргйолаш я. Ши-ши аргӀа дӀахьош ба цу хьакъехьа дола белхаш. 2016-гӀча шера интернатура дӀаяьккхай цергелорашта, фармацевташта. ХӀаьта ер дешара шу дӀадоладенначул тӀехьагӀа цу спискашта юкъе педиатраш а, терапевташ а бахаб. ХӀаьта 2018-гӀча шера масса бола лорашта дӀайоаккхаргйолаш я из. ХӀанз денз дӀа лорий лакхера дешар дийша баьннарий аьттув ба тӀахьожаш саг воацаш поликлиникашка а, амбулаторешка а болх бе. Унахошта дарба де бокъо я цар района дарбанче, иштта поликлинике. Электроэнерген кхоам бе бахархой тӀахьехаш, ерригача Россе дӀахьош йолча фестивале юстара ӀанзаргӀа вай регион. Цунца ийза мероприяти Наьсаре дӀайихьар. Доакъашхой теркам совбаккхар духьа цу юкъе йоалаяьяр тайп-тайпара конкурсаши концертни программаши. Из деррига а зувш хилар тха съёмочни тоаба. КӀира хьалха фестиваль дӀайолаелча, цу юкъе из дӀаяхьа соцам бар Россе массехк шахьаре. Россе бахархой Ӏаламан ресурсашта кхоам бара, уж лораяра тӀахьехар да акце керттера декхар. Иштта укхаза гайтар тӀехьара яьнна энергетически пайда бола технологеш. Эггара хьалха шоай къахьегам бовзийтар энерген кхоам беш сердалуш йола оборудовани хьаеш йолча гӀалгӀай завода болхлоша. Здесь представлена наша продукция на данном стенде. Это в первую очередь лампочки филаментные, энергосберегающие, примерно сберегают в 10 раз экономию, в отличие от простых лампочек. Дальше у нас представлен производственный светильник. Мы их выпускаем для различных заводов, производств и крупных помещений складовых. Далее у нас идут светильники ЖКХ. Они рассчитаны на 10 ватт, светят примерно 700 люменов. То есть это очень яркий светильник, подходит так же как для жилых помещений, так же для уличного освещения. Электроэнерген ахча дала дезалга хов зӀамигачоа а, воккхачоа а. Цу тематиках гӀерташ суртах йола конкурс оттаяьй дешархошта юкъе. Цига хьалхара моттиг яьккхар Эбарг-Юртарча шоллагӀча ишкола дешархочо. Молодец, Самира. Вай мехка 40-гӀа дӀахьош йолча къамашта юкъера форум йодача хана укх тайпара фестиваль дӀаяхьа дагадехад кегийча наха. Россе 41 шахьар раьза хилар энерген кхоам барах хетаяь мероприяти дӀаяхьа. ГӀалгӀай мехкара керттера организатор промышленностехи, бувзамахи, энергетикахи йола комитет я. ХӀаьта кагирхой гӀулакхах йолча комитете цу хьакъехьа ловзар дӀадихьар. Цига дакъа лоацаш хиннача командай декхар шоай шахьарера дукхагӀа фишкаш хьалхардар. Вай пхи команда я, кхо участник, каждый ши кхо-кхо участник волаш. Вай квест из даьд, Назране да пхи точка из даьдар. Ши команда карта дадад, вопросаш дадар, вопрос-ответаш ха, ши точка дӀагӀоргбеш бар. Из точка дӀабахача тӀехьа тха организатор, модератор ши саг вӀашагӀкхоллар цо. Цо цхьа листок далар ши хаттарашца. Мел дола хаттараш электроэнергеца связано дар. Лакхера, юкъара дешара учрежденешкара студенташ бар дакъа лоацаш. ХӀаьта бусараш шоай доттагӀашта тоабаш хьаир. Укхаза керттера дар доакъашхой таьрахь доацар цар говзалле. Хьалхара моттиг яьккхай «Атом» цӀи йолча командо. Хоза вӀашагӀтелла хӀама да, барт безаме кегий нах вӀашагӀкхийтта. Уж къайлаха моттигаш лехаш, хаттараш, жоп луш, цхьа цхьаннел хьалхавала гӀерташ. Энергосбережение, бакъдар аьлча, Ӏа йоаганча хана сай новкъа хилча, Ӏа йоа аз из. ХӀанзчул тӀехьа Дала аьннадале, массахана тӀехьа хьожаргва со цу гӀулакха. Электроэнерги ца йоайара духьа 15 минута мукъагӀа свет Ӏайоайе аьнна Россе бахархой тӀахьийхар фестивала организатораша. Цунца цхьана дерригача дунен хьал хьаллацар гойташ. Буталнаькъан Жансари, Йовлой Зарема, Чурнаькъан Рахьман, «Керда хоамаш». Цу тӀа аз шуца Ӏадика ювц, мехкахой, ладувгӀарах баркал, маьрша дахалда шо.